Poilano sobrai Jisu Kristoni mungbai jotono tini sande salni khakaham yaparo kaitoni kokthaino khanai tongnai ani khajari mafa takubu khorokno khaksangma tongthokma hamari saklayo kaitor jotono norokno hamari kuplung khlaitun khaksangma tongthokma rithun ang tini o lockdown ni jorao kaitoni kokthaino norok bai share khlaina bagui wansuka tini je kaitoni kokthai share khlaina bagui je wansukma wngkha tabuk o jogodo belai kheno borok kirlai tongma jora digi sigi nangui tongmani jorao chung phaidi kaitoni kokno khnalayano tamni hinkhe chini kaitoni kokni je topic ngakai Kristo Jisu phainani phruo bomohai tamo ungnai abono tei chung kisi rungthokmani bisingtwi chung bujilai khnalai nailayano abo wngkha mathai silangmani kotoma kaham neisiba rem neisibani batang tangsani simi omo si thamjara o bars no ang porenai ba poriapano ang obono detail norok bai share khlainai tabuk ang kisa shot kai je mansa khai thangnan bai wansuknai phaidi chung tabuk kaitoni kok kisa rungthokmano khnalainai abo wngkha bwrwi rok khorok si rokni rungthokmano twiwi chung khnalaiyano Kristoni sal bobohai ungnai ba kaitoni ha bobohai ungnai oro tini Jisuni sagri rokno Jisu rungthokma samani kok pia salsa Jisu bini sagri rokno kaisa rungthokma saikhnarika khorok si rokni bwrwi rokni rungthokma salsa bwrwi khorok si rokni rungthokmano sapro Jisu borokni sagri rokno saka bwrwi khorok si rokni bisingo khorok barok khai kha sinai tei khorok barok khai kha siarok borok chamri katal no phaina hwnwi nasinglai tongmani chamri katal no nasingna thangtanio borok chati twiilaiwi borok thanglaikha afruo o kha sinai khorok barokhe logeo thok bara twijak tei kha siarok bwrwi rokhe thok bara logeo twijakya o chamri katal phainani lewi tongmani bagui borok murumote muktwi lip saka borok thanglaikha o muktwi thanglaiwi tongma jorao no kamini borok hordi borok chamri katal phaikha hnai borok chirikhoklaikha afrokaino o kha sia bwrwi khorok barok borok chati dosi sochalaikha joto 10 jona rokbo chati dosi tisalai naiba khorok ba kha sia bwrwi rokhe thokse pai thangka chati thwina nai tongkha afroke o thok bara twinai kha sinai rokni thanio borok sanlaikha afro sajaka kha sinai rok bai bwrwi khorok barok bai tamni sajaka norogo dugano painai sini norokno chung achini oroni thok bara no rina hingke chinibo kuloglak pai thangnai nei sajaka borok sanlaikha o bwrwi khorok ba kha sinai thanio haifano manliya golo dugano paina hini thanglaikha kha siarok borok jokhon dugano paina hini thanglaikha somoy no thik jorao chamri katal phai sokpaikha o je kha si tongnai bwrwi khorok barok afrokai kailai pandao kaijaknai sabai baksa habwi thanglaikha jokhon o kaijaknaisa phai sokpaiwi kailai pandao habwi thangma
pore borok dogar solaikya nogo habai aboni pore kai dogar soi paye kai dogano je thok paina thangnai rok khorok ba burui khasiya rok borok phailaikya afro kai tamungkha dogar bui tongphaikya borok dogar bui phiok dinai sai tongphaikya afro o samri ke talbai sajaka जों नरक no sise siniya norok sabo omai ke chamri ke talbai sajaka jotono je khorok ba khasinai buri roke chamri ke talbai baksan pandawo ma hablangkha olowo pai thago sesdigo kha jisu o kokno saka jisu hai hnai sawi kok mathaka abo baino hus ke tongdi abo bo salo ungno bo furu ungno abono norok sawi mania jisu ok rung thoma sabaima pore kai las o kokno sai pai dikha kok tabuk जों o rung thokmani bisingtei naidi oro gotona khanaka khorok bakai buri rok khasiya rok khorok ba rokai tei khasinai rok oro जोंनो phunuk mangka kai jisu kristo bo salsa o jogodo teoisa phaipinai ba second coming a somoyot जों tabuk poito khlai tongnai christian rok o buri khorok ji rok hai gotona ongui mano oin bagai जोंनो huska tongna bagai o kokno tini जोंनो phurungui kalangkha jisu sudu oro bini sagri age bo tonglang pro tongnai 12 jona sagri abrokno simi bo phurungmai yabo tini joto जों tini christian poito khlai tongnai rokno o kokni bisingtei जोंनो bo phurungo jisu kristo phainani sampa pruo kwbangma gotna जों pore khai nugo elem bago o gotnani bisingtei जों obo tabuk sikha mano boni phainani kono tarik rui aisuk de phaino hordi boro de phaino salo da phaino on bagai sob somoi जोङो khasinai khorok barok je thok bara daily logeo tui tongma hai जोंबो ख्रिस्टान poito khlainai rok sob somoi no tiyar ready जों tongthai thok bara tuiya khlai tongnai rokno जों tini oro nukha tamo dugano paina thanglaikia dugano manai liya doga hordi boro sabo manai phalnai maliya borok kifili phaiye o chamri ke taroi dogar sowoi tonjagai mahabliya hai thik jisu kristo phaipruo जों अबहायङै मानो सिनि जीवन सिनि ख्रिस्टान poito khlainai rok khandi joto prithibini borok khandi aboni bagai taw ang huskai o bible kokno jotono sai makhnariwo khajani mafata khubukhorok phaidi जों kristo jisu phayasani tiyar unglayano loge o thokbara tine rokhai जों tiyar khai sob somoi ready जों tonglayano sumsok khlaimarok जों poriskar khla tonglaisiwano hamya tonglaima katharka tonglaisiwano sob somoyo जों clean poriskar sini pholawo जों jisu bai sob somoino korongoi tonglayano kaitoni kok thai rok bai afro जों jisu kristo second coming phaipruo जों obahaike tiyar khai tongkhakai जों pandawo dogar sojaglak जों phatarok laiglak जों jisu bai sukno hawo klangi thangjaknai जों klangi thangjaglak elem bago saunai di khorok nei mai sui tongkhe khorok satlanjaknai khorok nei mai ko kheto tongkhe khorok satlanjaknai o baino जों tini o bible ni koktei जों tini srungmung mankha जों tiyarung layano kha khariwoi जों tiyarungoi tonglayano bakha kufur khlaiei jisu kristo bo somoyo phaino जों saimeya diborodo phaino horodo phaino hor diborodo phaino जों kono oro tarik maya oin bagai o jogot ba o sangsar tabuk belai kheno tiyarungi tongnani jora जों tiyarung laisiwano jemon जों o jogodo borok kotor kotor phaina jorakhai lamao gate snamoi onek
manui khwnui rok no khungo snamui asukna siar rok joto kisu gate rok khum rok bai podre pod khlai sung lamjak soklayo yasak layo tini Jisu Kristo fainani sampai tongkha bofru faino on bai phai sung tiar khai sati tui layei mukturi thangya khlai tonglayano sung mukturi sisai tonglayano bofru faino saimiyaba tini o khorokba tai khasinai bai khasiya khorokba rok ni kok khanaka borok mukturi lai tongphano parani protibisi ro sirkhok laikha borok khorang khanawi sisai bachai phaikha haipano tiar kwrui thokbara kwrui borok dogarni baireo toni jakha obo hayungui mano jogodo tabuk Jisu Kristo bwskango second coming o phaipruo baksa borok phataro klai mano tiar tongya hingkai jara Jisu Kristo no poito khlaini tongnai rokni bisingo bo pandani phataro sung klai mano sung tiar tonglayano phani tabo abono lokho nungi tongo sung tao desh dunia ni khobor naikhai nugo America o busuk hazar lakh thei tongo borok nini Italy o thei tongo lakh hazar borok tabo nairi sini tirprabo emon din ungi tongo BSF roni bisingo manjagi tongkha corona virus boroni thani simi simito unglak bongyakhai sung tongmani hamya hingkai paithago public roni thaniwa phaimano oin bai sung tabuk tiar ungnani belai khe dorkar sung kaitoni kok thai bai se mathangjaknai kaitoni kok thai sung bakhari tongna nangnai abono kaisa tiar sung tongmani kaitoni kok khnai tongmani Jisu bai sob somoi kwrwngui tongmani Jisu bai kwrwngui tongnai borok bo Jisu bai thanjakha tongnai borok elem bagasa Johan 14 dayo Johan 15 daisi anggur bari khai kaitor anggur bari bubagra khai sabo kaitor tai anggur bufang khai Jisu bede anggur bede khai sabo chung borok poito khainai rok o anggur bedek bethai thaiano tamne ta sam tangkhai horo soknai nisau tei bethai thaiano abo horo sogui painai je bethai thainaka sam teuse taibo bethai kabang thai tenai nargui tonnai nisau oin bai phaidi sung tiar khlaiei sung kaitoni kok thai bethai kabang ma thai tongano kaitor bai kwrwngui tongano sung tabo girja rok khlaimaya hinpano motha nogo thanglaimaya hinpano nogo sung surlai mano sung joto nangmani sung kaitoni thaniwa suri tongi mano nogo tongoi sung girja thangkaino sung je ungliya aboya sung nogo phano suri tongi mano jesa jaga phano sung fasting rok tongnaka fasting suri tongi mano obohai sung obohai mol hamyani jorao tabuk sung girja nogo thangyei phano sung nogo jera tongnai rok suri lai tongi mano sung girja thangma thangliya hnai kha bai kha theinani kokya a sujugo girja thangyawi kam khlai tongnai abubuya sung phaidi o girja thangi tongmani jorao age je kam tangya haino o sandeni salo sung kam no tangyawi no kaitoni thaniwo suri lai tongano nogo phano bihik bwsabai baksa borok wansogui mano girja si thangliya surina nang surima yangkai nogo bu surya khan tongsnai abuya nogo suri lai di norok joto kaitono yafar mahai girjao thangai nogo bu norok yafari mano thaikatal nini tok pun nini joto kisu kaitono chung girjao yafar lai mahai nogo bu nung yafari tongui mano jokhon lockdown payano afrokai chung girjao tlangai a joto nini nokhungo nung yafari tongmano tlangi thangi mano obohai obono chung kaitor bai kwrwngui tongmani chung tiar khai tongmani nung girja kwrwikha khlaina nangliya hnai nung nogo suriya kha tongkai aboya tiar chung omo haikhe tiar wngui tongnai thok bara tui lai tongano phaidi ang tai kabang kok sana thangdiya kaitor chono jotono o kok thaimse hamari khlaiton noroni poitono ragriton kaitor norno khaksama tongthoma riton corona virus ni mukti tonithon kaitor norokno ang nointhe प्रार्थना khlai hambai jotono ang sono sasinai।